Паян «Единая Россия» политика партийӗ йӗркеленнӗ кун. 14-мӗш ҫул ӑна йышӑну кунӗ ирттерсе паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫынсен ыйтӑвӗсене Федераци Канашӗн членӗсем, депутатсем, влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем хуравларӗҫ. Республикӑра ҫеҫ 460 йышӑну пункчӗ ӗҫлерӗ. Ыйтусем ытларах чухне пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе, коммуналлӑ хуҫалӑхпа тата социаллӑ пулӑшу кӳрессипе ҫыхӑннӑ. Елена Васильева «Единая Россия» парти ирттерекен йышӑну кунӗ пирки ӑнсӑртран радиопа илтнӗ. Тӳрех хӑйне пӑшӑрхантаракан ыйтупа килме шутланӑ. Эпӗ Николай Станиславович патне паян килтӗм. Ман ыйту ҫавӑн пек. Эпир пурӑнатпӑр Восточный поселокра, Привосточной улиципеле. Пирӗн унта 100 вырӑнӗ пур, 500-х, пӳрт пур. Эпир унта 14 ҫул пурӑнатпӑр. И халь ӗнтӗ стройка пырать. Ҫӗнӗ Шупашкарпа Шупашкар пӗрлешмеҫҫӗ-и? Пирӗн 100 вырӑнӗ ҫухалмасть-и? Пирӗнпе мӗн пулса иртет малашне? Ҫавӑн пек ыйтусемпе килтӗмӗр. Дмитрий Медведевӑн регионти йышӑну пӳлӗмӗн ертӳҫи Николай Николаев Елена Васильевӑна пӗтӗм документсемпе, ҫав шутра суд йышӑнӑвӗпе тепӗр хут килме каларӗ. Хутсене тишкермесӗр хурав пама ҫук. Пӗтӗмпе партин Шупашкарти Ленинград урамӗнче вырнаҫнӑ йышӑну пӳлӗмне 100 ытла ҫын килнӗ. Кашни ыйтӑвӗ тӗрлӗрен. Ҫынсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса пама пулӑшасси тӗп тӗллев, палӑртрӗ Николай Николаев. Паян вӑл 15 ҫынна йышӑнма ӗлкӗрнӗ. Вӗсенчен саккӑршӗн ыйтӑвне тӳрех татса пама пултарнӑ. Юнашар пӳлӗмре вара халӑха Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов йышӑнчӗ. Людмила Данилова 2 ҫул каялла Михайловски урамӗнче ҫурт лартнӑ, анчах ун килӗнче газ ҫук. Леонид Черкесов Чӑвашсетьгаз пуҫлӑхӗ патне тухса ҫак ыйтӑва татса пама шантарчӗ. Пурне те ыйтусене тивӗҫтерме пултараймастпӑр эпир. Где-то 25-30% таран халӑх лартнӑ ыйтусене татса парса, пулӑшса ҫынсене вӗсен ыйтусене тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр. Ытти ыйтусене тишкереҫҫӗ, пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн пурне те хурав парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов.